incwadi yeGenesis chapter 22 sifunde uverse 14. UAbraham wathi igama laloo ndawo linguYehova ozibonelayo, ekuthiwa nanamhla entabeni abonakala kuyo uYehova. Ilizwi lenkosi eli Thixo makasikelele athansangelise ngoku nangonaphakade. Amen. Bawo umvangeli umama uVice supervisor i-executive yobabashumayeli nobabashumayeli banzi bulise amagosa obawa amadodana bulise umama bulise intombi nekilikazi wanahathi bulise Sunday scholars eSunday school ngokubanzi bulise indwendwe ngokumuntu okhoyo apha endlini ngegama likaKristu Yesu. Amen. Kweli lizwi sifumeneyo incwadi yeGenesis uYehova ozibonelayo. Jehovah Jireh. Apha uthetha uAbraham phezu kwentaba yaseMoriya. uAbraham obezalwa nguba uTera nomntakwabo uHaran. uHaran wazala uLothe. Phezu kwentaba yaseMoriya ekungumhlaba eMoriya emva koba enyukile uAbraham, uSolomon wakhe isibingelo khona nasemva kweminyaka yamakhulu apho uDavide isibingelo khona. Noba ndingenaxesha elaneleyo kusemva koba kufike ilizwi likaThixo lahleba kuAbraham inomama unkosikazi wakhe uSarai. Kwakumka umama uHagare nonyana wakhe Ishmayeli. Kufika uThixo esithi kuAbraham akavuke ekuseni athathe unyana wakhe wokugqibela abemzele umama uSarai Isaka. Waqala apho ke ngoku kwakhona isivumelwano okanye
akumnqophiso phakathi kuAbraham Thixo, Abrahamic covenant. Xa ezawufika kwindawo yaseMoriya, wathi kumadoda ebehamba nawo, akasale ezantsi, wenyuka intaba. Unyana wakhe kuphela komzeleyo iyakwenza idini. Lo mnqophiso ovuka phakathi koThixo noAbraham ngona mnqophiso obamba indima enkulu kwingqiqo kuThixo ngencwadi yeGenesis. Ukwangumnqophiso ongunaphakade. Uqaphele kuba kulo mnqophiso singantathu izinto esingaziqaphela xa ndizakwehla. Ukusikelelwa kukaAbraham ngokwesiqu nokusikelelwa kwelizwe nokusikelelwa kwesizwe. Wathi uThixo xa enqophisana noAbraham akube liphulaphula ilizwi likaThixo, akufika phezu kwentaba, ethe uThixo makenze idini ngonyana wakhe uIsake kuphela komzeleyo. Wathi xa ebuza uIsake esithi inkuni ngoku zikhona, iphi ke ngokuyimvu yokwenza idini elinyukayo? Lavela phi ilizwi kwindoda emthembileyo uThixo, uYehova uyakusibonela. Kwathona namhla uYehova osibonelayo, uJehova Jireh, kwintaba apho uThixo asibonakalisa khona. Kwezi elements bendithethe ngazo, akamshiya uYesu kaThixo uAbraham akube mthembisile. Wathi nakubekho eluphele kwafika ixesha loba anduluke, kodwa uThixo bemthembisile akamlibala. Kwathi emva kwexesha elide abantu bakaThixo bebulaleka elizweni laseYiphutha, kwavela uYesu kaThixo akuthuma uMoses esithi, ndikuvile ukukhala kwabantu bam, wathi ndihlile uza kubahlangula. Wafika amadodeni nakoomama nabantwana ababulaleke iminyaka engaphezulu kwamakhulu. Wafika ehlaba kuMoses esithi, wonke umuntu oyinzalo kaAbraham wesizwe samaSirayeli uzuthetha kuyoba makabambe iqhwana aqhele, athakuqhela athathe igazi aqala ngubasini, ukuze athakufika uYesu kaThixo ezawubulala isizwe saseYiphutha kuba singomphulaphula ngoYesu kaThixo, ajonge igazi eqatywe ngubasini nasedongeni agithe uYesu kaThixo. Wamapho umnqophiso uYesu kaThixo abawenzile, ngoba lo ngumnqophiso uThixo wenzileyo wakunaphakade. Yengumnqophiso noba sawubhubhile uAbraham, kodwa wahlala phakathi kwenzalo kaAbraham. Uthi umbhalo kaThixo banduluka elizweni laseYiphutha
akawashiya uYesu kaThixo nonto ephumile wathenzelani yenhlango walilifa ebusuku wangumlilo obakhangiselayo wathemini walilifu elibasithayo kwizinto zonke somhlaba ngoba lo kumnqophiso okunephakade kumnqophiso uYesu kaThixo athawenza angamshiyi nomnye uYesu awenzileyo naye ngoba ndikhena abantu xa banqophisa uYesu kaThixo arisithathe apho usithanda khona usibeke apho uthanda khona uYehova anguThixo osibonelayo anguJehova Jire wahamba nabo uYesu kaThixo watafika phezu kolwandle olubomvu ulwandle apho abantu bangaweli khona kodwa uYesu kaThixo wavula bawela abantu kaThixo yangathi kumnqolobi xa ubhala ingoma wathi ndiza ndingenhla lutho ndisala uthando nangenkolozi mina sendisiza ngoba lo umnqophiso kaThixo umnqophiso omnaphakade uYehova unguThixo osibonakalisayo kwakonyula amadoda amazikahle uYesu kaThixo nathi xa ethandaza athi ungawususi umoya ngaphakathi wakho oyingcwele kwakhona amadoda wakhethwa apha uStefane kwelizwe abehleli kuyo kwafika amadoda amxhasa uStefane ngoba ubemazi uYesu kaThixo ngoba uStefane ubelungisa ebusweni bukaThixo wafika sithi kufika indoda ekunyelisa umthetho kaMoses nothi uYesu kaThixo uthe angayitela ndawo ayakhe ngensuku ezintathu kodwa uStefane akayinanza yonke lonto waguqa uYesu kaThixo wangathi ufuna ingoma kayiplati ndivusele amandla ndivuke ubuthongo bami wathi bona ukusola kwami uzincede ukukhola kwami wathi ndingawi ngoba ukukhola bami ngenkosi ngoba unomnqophiso uYesu kaThixo unomnqophiso noThixo ozibonakalisayo onguJehova Jire wathi uba kwenzeke zonke izinto akamlibala uYesu kaThixo akumquluba ngamatye akabasola bathixo uzubaxolela abantu ungasijongi isenzo abasezileyo ngoba uYesu kaThixo unguThixo osibonisayo uYesu kaThixo unguThixo ongamshiyi umuntu omasipacini uYesu kaThixo ungumntu omgcinayo athi umbhalo wethu ungumgcini kaIsrayeli athakozeli akalali kodwa funa umuntu othabuma espacini abanomnqophiso awenza ngoba umnqophiso uhamba nokuphulaphula ilizwi likaThixo athi umculo wasekhaya athi thetha ndilidele okuthethwayo ngoba owethu uThixo unguThixo omnqophiso owethu uThixo unguThixo onomlibalo yomuntu unguThixo othi akucela umuntu anqophisane naye athi ndibeke ebuhlungwini athi ndibeke ebumandi ndithanda iigida zakwethu xa sinqophisana uYesu kaThixo sithi ndingasweli intuthuzele kodwa ndithuthuzele ngoba owethu uThixo unguThixo omnqophiso kunaphakade amen. Sorry.